Chu a-video along ta nanglitum theklong thaipo, nelitum chu a-video sitame la non ton thakthak si hanthu nangke-en kevang. Ako non lethop sitame labangso habit along nangchele thulo. Ako Barithe asega kli do thulang, amatsi non hanthu nang-en vang thulilo. Alangli ke tangdur ta oi. Oi, chalo. Ana, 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 chila lo ya. Pushparaj! Pushparaj! झुकेगा नहीं। Hanthu ke-en damlo, kardom Karbi Anglong, asong, asong keso lo lapu. Kardom Karbi Anglong, laso mata. Dak lasi video lo. Labangso YouTube channel atum subscribe lo pusi ning chetheklo, ilitum khei an nangchesupport lo pulote ilitum khei an support lo pulote ilitum ta aphrang aphrang po lasi. Anto labangso video kecheng kecheng lang nangpaklang pon po pini ba ilitum hanthu ke-en nangji, ilitum arong jun do, mate Barithe ase do, tangte to, tangte kita nang dah. Hello, don atum, non abang yo Arleng pen chesolo po yo. Yo. Langroi. Yo, lake langroi lo yo. Oh my God, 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 oh my God. Yo, sarbo. Hi guys, welcome to me. So, don atum non abang ke cycle tame lik dalo lapen hopo alangtum cycle pump pi bomlo. Pump avedet than, laso non pi ponlo. Adau ita dak sudu lap le. Pini hanthu ke-en nami party side le. Oi, oi, oi. Yo, non abang dam thulo. Neli cycle abang lik detlo. Amatsi hoda. Arok em tiang ko non abang ke jopo lang. Sangho. ATM lo si hap bomlo. Mana lagi rider. Rider alam do. Bang bang aso ke thekpikpik. Bang bang aso ke thekpikpik ajat ariti sitame klem the ili Karbi atum ke chepaduk pu abang ke avedet. Apotsi non pu-an ta ili khei atum ke chingthurdun-etlo. Athe pulo chingthur re ilitum ke chepaduk un-e ajat asai le klem sitame. Alo alam abang ke lasi. Ilitum akhei non pu-an chingthurdun-etlo. Apel ilitum akhei ke ning isi sitame dode. Apotsi ilitum akhei ke bir bom bomlo. Oh my God, oh my God, oh my God. Don atum, jo dam lo. So don atum la alangli Teron Sangho lo, ya, alang sitame. Kopilo chomi, an chomi ma hada. An chomi ma. Chuan dilo ko. Kopilo da chini ma. Kopilo pani. Mimi ma. Kopilo kon dilo. Kopilo kali nam pani ka? Pura. Ha? Teron. Kopi, kopi na, na sinam la. Ya, mane. Dustbin do de da. Oh, neli bai dak. Spicy thek ke. Lo guys, bolo la tantuli lo de. Lake tantuli. Lake phisat man melo, phisat ha. Oh, ya, ini. Akhaji. Man ho dak, han dak nam lo. Choi phan lo. Nem ni phan lo. Pat bon. Customer dopik. Customer do. Sana. Sini ka? Pakka po? Pakka po? Pakka. Customer dopik. KTM agadom, KTM bike tayo, akodom pasang ren tayo. KTM bike side. One ada ya. Oh, ya. KTM bike. Non bike ke dam thu pulo yo. Dokan sitame hormu hotar me nampo ta lo. Ta. Ta, ta. Oh. Ta, ta. Ko alanglitum dam lo. Ta. Oi. Yo. KTM alam ta la. Don atum non bike kedam chule, dokan along sitame hormu hotar nangpon elo, ma-an hodak han chicken along choji aphan, lasi non bike kedam chuang ding lo. Oh, pura dawai tai rang bomlo. Lasi video bai nanglangdun bom non, kecheng pen kejut an. So don atum non bai dam bomlo yo. Hai lo. Church ahem lo. Yo, la lo yo. Lake longle hem nangtum nangkai sitame theklongle lake Nagaon district alongsi longji. Lahai hem ke Nagaon district alongsi longji. Lason habit haram alongsi. Ke kota avelo, kibu ta avelo direct. Lasi don atum non bai kelepo han chicken along an sitame lasi nanglangdun bom non. Yo, kadokave ta arleng ma hedi. Akodom lapusi akeng nangsi. dam saidelo kadokave ta arleng mati di athe lahai KTM a-bike ke mane arleng parlu un-e. Athe lake keklang cheng KTM lo. Yo, lahai lo keklang cheng KTM lo. Laphan madu ta paplop un-e. Athe lahai lo kechengsi keklang KTM lo, yo lang-iknon. Yo, pu alangli Teron lo. Yo, hello don atum, non abang ke han thu ke na diang senang le alo. Yo, pu alangli Ronghang. Oh, Ronghang. Oh. To pi birta non lo ke ho? Damsai. Oh, pini koson lo, ning arong duma ave han thu nangken ke? Ning arong aje pensi han thu nangkeri lo ke. Kalang ma. Oh, to, to. Ni son lo. Yo. Oh, han thu nang lo? To, to. Bom lo dei. Oh, chepaduk nai. Ajat asai lek nang ta. Oh, good. Ni son lang dei nang ke? Aram se. Aram se. To, to. Kadokave ta mesen sanlang tho, neli pusi mesen lang. Lasi nangtum sitame video sitame paklang ponthek rai lo mesen ajoksi. Yo, neli arje ta dolang. Yo, lang-iknon. Oh, Damsai party lang. Oh, don don non ta han thu chot bom lo. Alam nang ke non ilitum. Pu Teron. Non ilitum hedi. Oh, sitame chor bom ni. Han thu chor bom nangkok. Ai neli ta lo. Kedong binong. Habit arloso non bai kilut lo yo. So guys, to non nang ta. Neli mas, neli pusitame. Aber lo dun bom lo. Non nang hala Rongphar sangho. Mate. Chepaduk pik nai, athe kecholongji aphan ilitum chepaduk pik nai, to chepaduk de pulo tangte ilitum jongsi chepaduk de pulo ilitum cholongle lo ajat ahormu ta, lasi chepaduk kenangsot kadokave Karbi Anglong arat ta chepaduk non, chonon, methang chepaduk ibu pru pen chonon, lalo. Non neli sitame sun po lo. Oh my. Yo, don chevek ling le. Respect, lagi respect, respect. Respect, respect. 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 Oh, respect. Yo. Chevek ling sudolon tai. Nangtum chu a-video along ta nangtum theklong thaipo, nelitum chu a-video sitame la non son thakthaksi han thu nangken kevang. Ako non lethop sitame labangso habit along nangchele thulo. Ako non sitame ako han thu do. Bari thia segal kli do thulang. Amatsi non han thu nang vang thulo. Lasi. Oi, to risky. Risky kita chere tu dei. Oh, chere tu bo. Ah, long tu. Long arlok sai dei. Engjar po, guys. Engjar po. Guys, style dah, eh? Engjar aja kok. Engjar aja ma. To, to. Oh, kalang lo. Don tum non dai papeng na ya. Peng long lo. Harus kita nak ni. Dak sudah lang ni. Non ba thak ba enta lo, non ba kopu aber along tum dopulo. Dah, dah, dah. Apa mo? Kalang, arleng dei ho. Arleng, arleng. Nampak ni. Don um risky. Habit dia kono dai. Oh, don don yo non mai. Ichu ding ping ni. Oh, nephan nangtheklong lo. Aram se. Tok nang si dang di. Kalang ma. Hello, guys. Harus kena si chot det po. Kalang ma. Mas Rastra. Lasi don atum. Nanglitum sitame labangso inglong along ke vang mori. Athe labangso inglong along ke nangtum ason ason hormu sitame thekpon longji. Non nelitum. Alangli arnam kelong abang ke lahenlo jo. Lang-ik tha don atum. Hanchu, nelitum hanchu nangken si kevang bon sitame dak labangso ingnam along mane jojot sitame do, amatsi jo jojot ton ning cheparong. Osomar titi son. Oh, kanghon se e a bru a. Mana? Irthe kang na pachano. Kadu. Pati ko dumo. Video bai boring. Alangli ke tangthur ta oi. Oi, choro. Ana. Ana, ana. Chilna lo. Pushparaj! Pushparaj! झुकेगा नहीं। Don atum, non abang hanthu pusitame entang jat elo, non abang ke atheng song dam thulo yo. Non abang party tame do, party, party do, party. Party, yo. Song lo party. Non ke, non ke sa kejun po. Oh, hanthu entang jat non sa kejun po. Kolo ngono la. Acho. Light lagao. Solo dai non ne. Non abang ke itum hanthu entang et pen. Non kesang si. Sa kejun po. So don atum, non abang ke hem dam pulo. Hanthu sitame entang elo. Lasi pini video abang ke la-an sing tangri po. Nanglitum jongsi labangso video kelang pen ning sampo like, comment, share bai tener non. Ilitum khei an support nang. Itum khei an support pulote ilitum aphrang sitame aphrang po. Yo, kedam po. Kedam thu po. Yo, hanthu sitame longlap lo. Lasi don atum, kadokave ta dome thak me. Lasi tata bye bye. Mo next video along ako ilitum chetong thu nang. Kardom Karbi Anglong. Puthot ta ako dak si nang.